Ginika rong pipi manghu mangrama ke so kacholong lok ajok asar bura long ki rong pi lapen karlitang basa pi kiling piatum asopi ginika rong pipi ke so ningkan krehni anlo ke so Dr. CM Tuliram rong hang lapen duar baguri MSc Richard Tok biatum aphan kerap kachohang Lakhai kora trok duar baguri MSc Richard Tok bi a constituency rong teke long ki rong pi lapen karlitang basa pi kiling pi atum asopi Ginika rong pipi ningkan krehni manghu mangrama keso cholong lok ajok asar bura longki rong pipen keso kachelang jia phan pura Karbi Anglong Autonomous Council Jalin Bang Dr. Tuliram rong hang anparta Duarbaguri MSc Richard Tokbi Forest Board Department Chairman atuma phan keso kachelang iji pura asar bura longki rong pipen kirap nang pitha pusi ningkan krehni keso kacholong lok manghu mangram ginika rong pipi aphan senang lang pitha pusi pherangkia thengno nangra bek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang lapen MSc Richard Tok biat tumaphan kerap nang pibek tha pusi chuning report bangsoalam nang chithandun atengke kedam tang aning kanta bukaghat golaghat lapen kapre kadim ta se chelang ahem anta dam luzita kimejia phanta angthek ji thekpon long le dera jok kimisen se kechelang ji adim an nanglang pipon tha pusi kerap chohang ponlo non ke kemeji kali kesosi nang bat bomlo non ke hiia keso kacholong asonsi ape arianta CN thek thedet si ahema redanta chipri atiti ajoanar lo amekano jang thek thedet lasi keso aduk dopiklo nilia poi nutvet si chelana pon bom pusi nang chithandun apai ta chiwajui api pen nilike rongasar lo puta ladak rong teke alongke mithanga saita chiklem pon nang kok ahuta nilido kiduk thek tik lasi hemle kim pijita thangta abar saya vepu chithan pon ahemi kim pi thek thedalo cheka hem ki kim pilo sita priatiti lasi kidukela katuma phan kirona hem nilisopi aphanta nang injin sora iho mahem nang pipon vek thaputa keso dat ginika rong pipi nilisopi aphan se chelangji aphan teams Karbi Anglong aphan chuning rilo nangra vek thapu lapen CM Dr. Tuliram ronghang anparta Duarbaguri MSc Richard Tok biatum aphan chuni republic nangra vek thalapen mekar atum bangke batum bangsolong chuning report Tangde ake hai labang so akiso nalisopi akiso ke ningkan an bagdolo Ningkan kerenian lo. ningkan kreni tangde labang so keso cholong cheng ke kosom lo So keso cholong cengke daithor admission yi trok admission yi pola bang so ke dam unhut daithora de long hala poka de long si pumemen thirik tar masi alang li dang nang le hem nang le pen ke lun ke kan da pen atoda ve abete ve son che plang de lo rong si ta la so hu la bang so hu nang duk dun stop lo ang ke pe duk dun stop lo masi ni bidi jo masi ni tum se gelang pen dang lo doana arat me terap to sini tung anpen se lang boneta lang pon bom sta mi uni delo masanon kan sini bangke ni ditani ya kong ave horang ave kepa hemi pa yang rei pen masi alang le phansi lang thek thek der masi pu masi pe dosi atot avi delo tigi tenona labang so keso kachelang ya puthak nang le ko pilo Karbi Anglong team aphan nang le lapen Karbi Anglong ra ke theding aphan nang le biata pi ka ni Karbi Anglong team aphan la pen karbia arat ke thek ding do aphan ke labang so ase ke lang aphan yokta alang tum akang hon kang jin sopen etum Karbi Anglong team atum seta nang kerap nang ketudun po la pen nang kelangan po la pen Duarbaguri itum MC yokta la solong kang hon kang jin so nang kerap ketum pupusin ning ke thepen alang do phan tuning lilo la pen isia ding memang ke cheu ke jun pota nilitum ta pipon bom lo nili so pasi pen pipon bom lo pe dor pom bom lo setame alang le kichoja borosa kaita ve apose alang le phan ta ke choju na bha pan setame arenga huwa phan setame un an pen ong isita alang thon che matha lu te mi sen pusi alang twan dhromu long pu pusi nili hoi pen dame alang tum Karbi Anglong tem la pen do bar grey MSc phan ta nili chu Berta Pandak Pon Dehuri Penamo Singki 365 News India